Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah. La haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Para jamaah sholawat nariyah yang sangat saya cintai dan yang sangat saya hormati. Syukur dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, è dâlem kesempatan malem samangkèn kaulâ panjhennengngan sadhâjâ dapat melaksanakan rutinan sholawat nariyah bâdâ neng è Taman Sari Dâlem èpon Kakanda Al Ustadz Abdul Wari. Moga-moga sholawat kaulâ panjhennengngan sadhâjâ paraddhuwâ dâ' ka Allah Ta'ala, bân dhâddhiyâ tambâ'ân ibadah sè bisa kennèng amba' paghi' bâdâ è ajunanèpon Allah. Amin. Sholawat salam senantiasa èlimpa'aghi dâ' ka junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu, tarètan sè samè molja. Coba dhân kaulâ memberikan sebuah pertanyaan dâ' ka para panjhennengngan. Sè ka'dimma pertanyaan ka'dinto kaitannya dengan ubudiyah kita kepada Allah lèbât sholawat. Panjhennengngan noro' sholawat. Sè sholawat panèka sobung bimbinganna. Sè sholawat ka'dinto ta' èssè ta'lim, ta' èssè belajar, ta' èssè nambâi èlmo. Marè sholawat, arèsan, marè arèsan adhâ'âr. Dâlem sataon, kira-kira sampèyan bisa bertambah endak ilmunya? Bisa tambâ napa enten èlmo? Ta' kèra atambâ. Kenapa? Sholawatannya hanya sholawat saja yang dibaca. Marè sholawatan, arèsan saos, marè arèsan adhâ'âr, marè adhâ'âr tabârâtta pon. Sè kobhunta tabârâtta pon. Tidak akan bertambah. Mangkana parlo èsokkorèn para tarètan sè samè molja, panjhennengngan panèka maso' di dalam majelis zikir, majelis sholawat, yang majelis sholawat ka'dinto disertai majelis ta'lim. Majelis ta'lim artèna pertemuan ghu-longghu sè nambâi èlmo. Nèka nyamana bâdâ ollèna mon sampèyan, insyaallah, mon sampèyan ghellem paham bân ghellem ngaghâli. Jadi, bukan saya itu mau meremehkan orang lain, tidak, bunten, bunten. Biar mereka berjalan, sholawatannya bagus. Bagus, sholawatannya mereka bagus. Cuman sangat disayangkan kalau satu tahun ta' ghellem atambâ èlmo. Èman. Cè' èmanna. Dhâddhi ghulâ adhâbu bânnè ju-ngajuwâghi dhi' kaulâ dhibi', bunten. Bunten ka'dinto. Dhâddhi, ma'lè napa bâdâ bhidhâna antara sholawat, majelis sholawat dan majelis ta'lim yang hanya majelis sholawat saja, nèka malè bâdâ bhidhâna. Perbedaan di mana nanti, ya, sè katemmo abâ' panèka, mon. Abâ' sajân tako' ka Allah, berarti ollèna ta'lim, ollèna belajar. Para rabu, tarètan sè samè molja, Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma adhâbu, annahu qala, saongghuna Ibnu Abbas adhâbu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Yakhruju fi akhiriz zaman aqwamun wujuhuhum wujuhul adamiyyina wa qulubuhum qulubus sayatin." Bakal muncul di akhir zaman, bakal keluar di akhir zaman. Aqwamun, bânnya'-bânnya' kaom atau manossa. Wujuhuhum wujuhul adamiyyina, mowana mereka, wajah mereka, wajah manusia biasa, sempurna. Amowa manossa biasa, amowa ana' poto Adam biasa. Wa qulubuhum qulubus syayatin, atèna mereka, atèna setan. Nèka akan muncul di akhir zaman nèka. Akan keluar di akhir zaman, pan. Mon parlo pon bâdâ mangkènan nèka. Ampon bânnya', ampon. Mowana mowa manossa, atèna atè sètan. Nèka dhâbuna Rasulullah. Siapa mereka? Siapa mereka? Palèng paham panjhennengngan. Sapora, sapora, sapora. Siapa mereka? Adalah orèng budhu sè ta' abhâjâng, orèng budhu sè ta' semma' ka bhângsa kèya, orèng budhu sè ta' èpasra'aghi ka orèng ustad, orèng budhu sè ta' èpasra'aghi ka orèng sè ngartè, orèng budhu sè ta' èpasra'aghi bân ta' ro'-noro' dâ' ka lalampana para alim ulama, para kèyaè, para ustad. La nèka hatinya sè aèssè atèna sètan. Mowana mowa manossa biyasa, tapè atèna atè aèssè, atèna atè sètan. La, para mereka, para tarètan, ucapan-ucapan mereka, dhâdhâbu-dhâdhâbuna mereka, walaupun dhâbuna ca'na sampèyan bhâghus, kèng ta' nèng toro' ka'dissa'. Kenapa? Karena kalowar oca' neng dâri lèsanna ponèka kalowar dâri atèna sètan. Biarpun mereka menjadi pejabat, biarpun mereka menjadi perangkat RT, RW, tapè ta' abhâjâng, ta' kennèng toro' dhâdhâbuna ka'dinto. Anapa polana? Karena dhâbuna ghellâ', dhâbu èpakalowar dâri sètan. Naudzubillah, moghâ lopota kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Keluar, akan keluar sèttong zaman. Mangkèn pon bânnya' nga' ghânèka. Mala orèng sè ta' abhâjâng mangkèn la nyala'aghi sè abhâjâng. Sè ta' abhâjâng nèka la nyala'aghi sè abhâjâng mangkèn. Èkoca' wong matowa, sholawatanna sala, ko' anu, orèng ta' abhâjâng nè. Nah, oleh karena ka'dinto, kenapa kok berani? Karena sètan neng è dâlem atèna ampon bâdâ. Karena hati-hati kita, dâ' remma carana sopajâ kita tetap melahirkan anak yang wajah manusia, hatinya tetap atè ana' poto Adam, atè tetep dhâddhi atèna sè paradu dâ' ka Allah Ta'ala, atè sè cocok ka Allah Ta'ala, berarti atè sè kodhu èyessè'è iman bân takwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu, para tarètan sè sami molja, kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ponèka tentunya dulu punya bapak ibu. Berarti abâ' toman dhâddhi ana'. Samangkèn macem pon. Bâdâ sè la dhâddhi eppa', bâdâ sè la dhâddhi jhâi. Macem pon. Macem. Bâdâ sè ghi' dhâddhi eppa', bâdâ sè ampon dhâddhi jhâi. Lah, ulama Imam As-Suyuti adhâbu, "Kullu amilin shalihin ya'maluhul waladu yalhaqu tsawabahu li abawaihi walau lam yad'u lahuma." Kalakowanna ana', amal solehna ana', sè èkalako bân ana', yalhaqu, bhâkal dâpa'. Tsawabahu, ponapa ghânjhârânna amal solehna ana', li abawaihi, dâ' ka rèng seppo duwâ'na, walau lam, sanajjân, yad'u lahuma, sanajjân ta' èdu'aaghi kaduwâna. Dhâddhi ghânjhârânna amal soleh panèka, para rabu, langsung dâpa' dâ' ka rèng seppo duwâ', sanajjân rèng seppo duwâ' ta' èdu'aaghi. Shalawatna rèya amal soleh, sedekah amal soleh, manyimpang kajuna neng è lorong amal, ghâmpangan orèng amal soleh, maca Al-Qur'an amal soleh, puasa sunnah amal soleh. Ghân atèngka abâ' berbuat amal soleh, secara otomatis orèng seppo duwâ' langsung mèlo ghânjhârânna. Lah, sopajâ tidak melahirkan anak yang wajah manusia biasa dan hatinya berisi hati setan, torè kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto kodhu berani berperang, kodhu berani belajar, berbuat dan memperbanyak amal ibadah sè bhâghus dâ' ka Allah, orèng seppo duwâ' ma'lè mèlo bâdâ è barzakh maupun sè ghi' odi' panèka mèlo, para rabu. Bilâ rèng seppo panèka disupport, dikirimi selalu oleh amal soleh sareng na' potona, maka rèng seppo panèka bhâkal mojhiyâghi bhâghus dâ' ka ana' potona salama odi' neng è alam dhunnya. Dhâddhi jhâ' sampè' kalah. dengan adanya manusia yang akan datang ka'dinto. Sè mowa-nemmowa sètan, mowa-nemmowa manossa biyasa, atèna atè sètan. Sènga' jhâ' sampè' kala sareng ka'dinto. Bilâ la bânnya'an manusia yang dilahirkan berwajah manusia, berhati setan, maka odi' kaulâ bân panjhennengngan ta' kèra nyaman, ten. Odi' kaulâ bân sampèyan ta' kèra tennang, ten. Mon pon kangan kacèr kaulâ bân panjhennengngan, adâ' budi kaulâ bân panjhennengngan la tadâ' sè abhâjâng, maka pembicaraanna orèng panèka akan menyakitkan. Omongna orèng panèka bhâkal masakè' atè. Bilâ la sakè' atè, ta' tennang pon abâ', ta' perna abâ' pon. Carana sopajâ tennang bân perna abâ', ya kodhu noro' lingkungnga ka'dinto pon. Kodhu noro' lingkungnga orèng sè berwajah manusia, atèna atè sètan. Mon toro' tennang. Tennang sè dâ' remma jârèya. Tennang sè ta' bhendher. Dhâddhi, nga' kèto para rabu. Kaulâ bân panjhennengngan panèka pakon mabânnya' amal sholeh, ghâbây keseimbangan atas orang-orang yang sudah berwajah-wajah manusia, sè atèna atè sètan. Ontong rajâ, kaulâ bân panjhennengngan panèka ghi' sempat ngalakonè kalakowan bhâghus, amal sholeh yang pahalanya bukan hanya untuk pribadi kita, tapè rèng seppo duwâ' sè ampon sobung omor mèlo. Kadhi rèng seppona Ali nèka, Ali maca Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina, sampè' marè rèng seppona Ali nèka mèlo. Mèlo pon bhunga, senneng ka'dissa'. Cè' bhungana èpatèra' kobhurrâ sareng Allah Ta'ala, èkèrèmè dhâ'ârân sareng Allah, èkèrèmè ènoman sareng Allah, dan diperluas kuburannya bân Allah Ta'ala. Bânnè okoran 2 meter, 1 meter kassa' pon bânnè. Neng kobhurân panèka mon andi' ana' soleh. Mon andi' ana' soleh, rèng seppo nèka bhunga neng kobhurân, senneng, luas kobhurânna, napa jembhâr kassa'. Napa alam dhunnya nèka korang lèbâr. Mangkana coba teliti mangkèn mon rèng matè bânnya' sè perna è kobhurân. Tadâ' sè molè. Tadâ' sè molè. Iyâ bâdâ duwâ' jârèya. Bâdâ ta' neng molè karna èpèngkot. Bâdâ ta' molè kèng karna bahagia, karna senneng neng alam barzah, karna rèng seppo ampon bânnya' èkèrèmè amal-amal soleh sarengngan ana' potona. Bânnè karo ghun ana' kompoy jhughân dâpa' dâ' ka jâina. Terutama ana'. Terutama ana'. Kabhâligghâ para rabu, para tarètan sè samè molja, "Man taraka waladahu," dhâbuna Kanjeng Nabi, "man taraka waladahu jahilan, kana kullu dzambin amilahu." Sapa orèng seppo sè adhingghâl dâ' kabudhu'na ana', siapapun orang tua yang meninggalkan kebodohan terhadap anak, ana'na èpadhâddhi rèng budhu, ana'na ta' èpadhâddhi orèng sè ngartè, ana'na ta' èpasemma' ka kiyaè, ana'na ta' èpasemma' ka ustad, ta' èpasemma' ka para ulama, ta' èpasemma' ka para walina Allah. Kana kullu dzambin amilahu, umpamana bâdâ dusana panèka, setiap dosanya anak panèka dibebanberatkan kepada orang tuanya. Ètangghungngaghi dâ' rèng seppo duwâ'. Mon andi' ana' alako dusa dâ' ka Allah, andi' ana' budhu dâ' ka Allah, biar ana' bodoh, tapè ana' panèka ghi' ghellem èpasemma' dâ' ka kiyaè, ghi' ghellem èpasemma' dâ' ka ulama, dâ' ka ustad, ghânèka nyamana bânnè ana' budhu. Yang dimaksud, sampè'-sampè' ana'na sampèyan panèka sapora-sapora menjadi anak yang terlantar. Dhâddhi ana' sè ta' èjhâb maksodda, dhi'-odhi' neng è pèngghirra lorong, mabu' ètorot bân panjhennengngan, maèn binè'an ètorot bân panjhennengngan, kowa ato-tato neng è pèngghir lorong ètorot bân panjhennengngan. Itu namanya orang tuanya sengaja meninggalkan kebodohan sang anak. Bilâ ana' berbuat dosa, maka dusana ana' panèka bhâkal èbebanberrattaghi dâ' ka rèng seppo duwâ'. Mangkana Rahman, ayo, noro' engko' bân. Noro' engko', malè salamet, yâ. Karna engko' ngajhâk ka Kanjeng Nabi Muhammad. Jhâ' noro' sapa, bân? Kodhu noro' sè lebur ka Kanjeng Nabi Muhammad. Nga' ghighir èwalè. Noro' ka orèng sè dhujân maca sholawat. Jhâ' sè dhujân ngènom, sè dhujân maca sholawat. Ma'lè ta' dhâddhi orèng sè sessat, ta' dhâddhi orèng sè palang. Dhâddhi bilâ rèng ana' panèka palang, orèng seppo paghi' bhâkal palang di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè pèra' ghun hadis Nabi malolo sè bâdâ, sè kalowar. Makè hadis rèng Madhurâ bâdâ. Dâ' remma ro? Ala kaloppaèn, dan. Ana' caraka dâta sawala, ana' calaka' rèng towa sè sala. Hadis rèng Madhurâ. Sohè kèya jârèya. Dhâddhi ana' calaka' orèng towa sè sala. Kenapa ma' rèng towa sè sala? Mungkin rèng seppo korang ketat dâ' ana', ta' èpakennal dâ' ka pendidikan-pendidikan, ta' èpasemma' dâ' ka Allah, ta' èpasemma' ka Kanjengna, ta' èpasemma' ka para kèyaè, ajhâri ana' semma' dâ' ka Allah, ajhâri ana' semma' dâ' ka para walina Allah, ajhâri ana' pasemma' dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Carana, ghi lèbât pol-kompol enga' nèka, lèbât sholawatan, palebur asholawat, palebur adzikkir ana', mon ghi' ta' bisa ana' rèng seppo andi' kawâjibhân kaangghuy mendoakan ana' neng è tengnga malem. Ya Allah, bukka'aghi ana' abdhina, Ghustè, padhâddhiyâghi ana' sè shaleh, sè shalehah, dhâddhiyâghi rèng sè molja. Dan kemudian èajhâk bân ngajhâk rèng seppo panèka dâ' ka ana' untuk berbuat baik. Ana' èajhâk alako bhâghus, ana' èajhâk atoro' parèntana Allah, atoro' parèntana Kanjeng Nabi. Mon la marè rèng towa ngajhâk ka pendidikan agama, ana' ta' ghellem. La marè rèng towa ngajhâk, èpakennal ka kèyaè ta' ghellem, èpakennal ka sholawatan ta' ghellem, èajhâk alako bhâghus dâ' ka Allah ta' ghellem, maka orèng seppo ghellâ' pon ta' andi' tangghungan dâ' ka Allah, ta' andi' tangghungan dâ' ka Allah, sè andi' tangghungan ana' iyâ la. Karna ghu'-lagghu' orèng matè panèka termasuk sebagian ana' sè shaleh sè bisa nolongin bân abhânto manyaman rèng seppo duwâ' bâdâna è alam kobhur. Wa waladin shalihin yad'u lahu, ana' sè shaleh bhâkal adu'aaghi dâ' ka rèng seppona ca'na sè ghellâ', ta' osa dâlâ èdu'aaghi. Ana' berbuat amal shaleh, rèng towa duwâ' mèlo ghânjhârân. Nah, moghâ-moghâ barokah. Moghâ-moghâ manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.